Cwricwlwm i Gymru. Mae'r byd yn newid. Felly, mae angen i'r hyn rydych chi'n ei ddysgu yn yr ysgol newid hefyd. Beth sy'n wahanol? Mae'r cwricwlwm yn cynnwys gwybodaeth, sgiliau a phrofiadau. Bydd yr athrawon yn cynllunio'r dysgu i helpu eich dyfodol. Bydd gwersi yn edrych ar y byd go iawn, ac yn eich helpu chi i feddwl am y pethau rydych chi'n ei dysgu. Y 4 diben. Bydd y 4 diben hyn yn sail i bopeth y byddwch chi'n ei ddysgu. Bydd pob plentyn a pherson ifanc yn cael cefnogaeth i fod yn ddysgwyr uchelgeisiol galluog, sy'n barod i ddysgu drwy gydol eu bywydau. Mae hyn yn golygu eu bod nhw'n credu ynddyn nhw eu hunain a beth mae nhw'n gallu ei wneud. Mae nhw eisiau dysgu a gwneud yn well. Mae ganddyn nhw'r sgiliau i ddysgu. Cyfranwyr mentrus creadigol, sy'n barod i chwarae rhan lawn mewn bywyd a gwaith. Mae hyn yn golygu eu bod nhw'n gallu bod yn greadigol a meddwl am syniadau newydd. Mae nhw'n gallu datrys problemau. Mae nhw'n gallu defnyddio hyn yn eu gwaith. Dinasyddion egwyddorol gwybodus sy'n barod i wneud eu rhan yng Nghymru ac yn y byd. Mae hyn yn golygu eu bod nhw'n deall eu hawliau a'u cyfrifoldebau. Mae nhw'n cymryd rhan yn eu cymuned. Mae'r byd o bwys iddyn nhw. Unigolion iach hyderus sy'n barod i fyw bywyd cyflawn fel aelodau gwerthfawr o gymdeithas. Mae hyn yn golygu bod ganddyn nhw feddwl a chorff iach. Mae nhw'n teimlo'n dda amdanyn nhw eu hunain a'r pethau mae nhw'n eu credu. Beth sy'n bwysig? Rydyn ni eisiau gwneud yn siŵr fod eich dysgu yn canolbwyntio ar bethau sy'n bwysig i chi nawr ac yn eich bywyd fel oedolyn. Beth sy'n bwysig o ran ieithoedd? 1. Dysgu am ieithoedd, enghraifft, hunaniaeth fel person byddar, ac fel defnyddio'r iaith arwyddion yng Nghymru ac yn y byd ehangach. Perthyn i'r gymuned fyddar yn ogystal â chymunedau eraill. Diwylliant byddar yn ogystal â diwylliannau eraill. Cyfleu ystyr rhwng un person a'r llall o fewn BSL, neu gyfleu ystyr rhwng un iaith a'r llall. Hanes a statws BSL a newidiadau dros amser. Amrywiadau rhanbarthol o ran BSL. Dau. Deall ieithoedd. 3. Defnyddio ieithoedd. 4. Llenyddiaeth a chreadigrwydd. Enghraifft, barddoniaeth BSL, caneuon mewn iaith arwyddion, visual vernacular a drama. Symud ymlaen. Bydd y cwricwlwm newydd yn canolbwyntio arnoch chi
a'ch diddordebau. Ac yn cael ei gyflwyno ar gyflymder addas i chi. Bydd asesiadau yn eich helpu chi i symud ymlaen. Help i weld lle mae angen cymorth ychwanegol. Help i ddangos ble rydych chi arni nawr a ble mae angen i chi anelu ato. Helpu i'ch herio i wneud yn well. Iaith arwyddion Prydain yn y Cwricwlwm i Gymru. Bydd BSL yn cael ei thrin yr un fath ag ieithoedd eraill yn yr ysgol, megis Cymraeg, Saesneg a Ffrangeg. Drwy ddechrau gyda sgiliau BSL sylfaenol a symud tuag at ddod yn rhugl. Cwestiynau i feddwl amdanyn nhw a'i trafod. Sut fyddech chi'n hoffi i'r dysgu fod yn wahanol yn yr ysgol? Beth sy'n bwysig i chi wrth ddysgu yn yr ysgol? Sut fyddech chi'n hoffi i ddysgu BSL fod yn wahanol yn yr ysgol? Beth sy'n bwysig i chi wrth ddysgu BSL yn yr ysgol? Efallai fod gennych chi gwestiynau eraill yr hoffech chi feddwl amdanyn nhw a'i trafod.